question. Second question is, from many different savers, why is Your Holiness especially attracted to book distribution? Of course, it is what Srila Prabhupada desired the most, and what pleases him. Number 3, I'd like to hear some nectar of your book distribution stories. That's all. Let me. So now let's have kirtan. Hi. Get started. Okay. Yeah. Who can chant? Who would like to chant? Caitanya? どなたか、歌いたい方、唱えたい方いらっしゃいますか？ Upstairs. ？Japanese, oh my goodness, we should know. Caitanya Dasi, go for it. はい。じゃあ、 I'll try. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare
ใครนำซ้ำกีตายากอยากขี้Om Vishnupad Paramahansa Parvrajikacharya Asto Tada Sata Shri Sriman Divine Grace A.C. Bhakti Vedanta Swami Prabhupada Ki Jai. じゃあ、 Koti Vaishnava Ki Jai. じゃあ、 Namaskar Srila Haridas Thakur Ki Jai. じゃあ、 Prem Ho Krishna Caitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Swami Gaur Bhakta じゃあ、 Shri Shri Radha Krishna Gopinath Swami Kunja Radha Giri Govardhan Ki じゃあ、 Shri Vrindavan Dham Ki じゃあ、 Thkura Dham Ki じゃあ、 Avadit Dham Ki じゃあ、 Ganga Jamuna Sure. Ki Tulsi Devi Bhakti Devi Ki じゃあ、 Mandir Bhakti Devi Ki じゃあ、 Vasudevana Kirtan ハレクシナ、 Guru to Gauranga Gaur. ご覧についての中で。 Okay, thank you for kirtan. One thing about kirtan, and this is for everybody, we should always say the prayers to Prabhupada, because otherwise we have no kirtan. で、キルタに関して一つですが、いつもそのプラッパでの、マントラを、称えるマントラを唱えてください。 And we should always, according to the instructions of Prabhupada and the Chaitanya Charitamrita, have the Panchatattva mantra, Shri Krishna Caitanya Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhara Sivasa Gaur Bhakta. それからこのキルタの方法っていうのはシュラプラッパダが私たちに教えてくださったもので、そのジャイシュークシュのチャイタンニャとニッチャーナンダ、シューヤドバイタガダーダのシューバーサリゴーラバクト、ブリンダというマントラ、これを唱えてください。 That's written very clearly in the Chaitanya. チャイタナチャイタミタの中にこれを唱えてくださいと明確に書かれています。 By example. 良い手本としてください。 So in Mayapur, the new temple, the Radha Krishna is on the right side, and Panchatattva is first, because by their mercy we can approach. で、マヤプールのにはそのラダゴビンダの他にそのパンチャタッタバの心臓がありますけど、まず最初にパンチャタッタバの方に行きます。パンチャタッタバの慈悲を得るためにです。パンチャタッタバというのは今言ったその5人の先ほど唱えたクリシュナの名前です。 Okay, so is Keshavi today here? 今日ケシャビさん入ってきてください。入ってきてくださっていますか？あれまだ見えないですね。 Not there, huh? Maybe not yet. Keshavi, come on. Finish the Purkam. So I know everybody's shy, but does anybody have any questions about anything? 皆さんとてもシャイなの分かってるんですけれども、どなたか質問はございますか？ It's good that I know we all have questions. It's a lot of times we're afraid to ask them. It's で stupid. 質問というのは誰しも持ってるんですけど、でもなかなか質問するっていうのは勇気ありますよね。心配します。 But it doesn't matter. Krishna appreciates it. Inquisitive, especially if it's anything about Krishna. It has to do with Krishna. でもどんなことで Yeah, あって anything. もクリシュナに対する関す Keshavi, る are you coming this morning? I just forgot how to do this. But Maharaj, why is it Okay, we're waiting. でどんな質問でもクリシュナに関する質問というのは全て素晴らしい質問です。 She said she forgot how to. She's on the way? She forgot how to get online. 今、ケシャブさん入ろうとしてるんですけど、入り方忘れてしまったんですって。それで必死で入ろうとなさってるそうです。 It's called you memory. そうですね。 Although we can remember a lot of things. で、 Remember, 本当にカリウガです。記憶っていうのが
記憶力が悪くなってます。They've analyzed and, we remember so many things, think of so many things. で、それ分析してみると、私たちはたくさん覚えている記憶というのがすごくたくさんあるということがわかります。But basically, it's just the same thing over and over again. でも、たくさんあるって言っても、結局は同じことがもう何度も何度も繰り返されているだけのことです。So the yoga practice is fill the mind with Krishna. ですから、ヨガの修練というのは、心をクリシュナに固定することです。Like now, there's so much talk about mindfulness. で、マインドフルネスという言葉がよく語られます。Should we stay good aside? They have signs around Japan. Chewy, stay good aside. Put your mind into it. で、なんでしょう、心を集中させてくださいとおっしゃってるのかな。そういうサインがたくさんあります。So mindfulness is a good idea, but what you keep your mind full of is what's important. だから、このマインドフルネス、心を何かで満たすと、いっぱいにするっていうことは、それはいいことなんですけれど、一体何で満たすんだっていう、そこが大切なところです。We can't just think of nothing. で、何も心を空っぽにするということはできません。So we want to keep it full of Krishna. ですから、私たちは心をクリシュナでいっぱいにしたいです。So by chanting is the easiest way. で、唱えるというのはその方法で、とても簡単な方法です。Reading Bhagavad Gita, Krishna book. で、または、バガバットギーターやクリシュナブックを読んだりするのもいい方法です。Thinking of the form of Krishna. クリシュナの姿を想像したり、An artist, pictures of Krishna. クリシュナの描かれた絵がたくさんあります。Camera, you take pictures. So many ways to fill the mind with Krishna. で、クリシュナのことで自分の心をいっぱいにする方法というのはいっぱいあります。And that will push all the dirty things out. そのようにすることにして、クリシュナで心をいっぱいにすることによって、心から汚いものが出ていきます。Then the mind can be peaceful. そうすれば、心は穏やかになります。We have dirty things, and we have so many dirty things in our mind, material desire, so they cause trouble and disturbance. 私たちは心の中に汚いものをいっぱい持っているので、いろんな困難にあります。Just like even you get a very small stone in your shoe, it makes a lot of trouble. 例えば靴の中に小さい石ころが入ってたらもうすごく嫌ですよね。You can't think of anything else. でも他のことは何も考えられない。そっちに気が取られて。You get some dirt in our eye. または目の中に何かホコリが入ったとき。Dirt in the mind is causing all the trouble. We have to clean it. それと同じなので、心もきれいにする必要があります。And that's Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. で、その方法がこのハレクリシナを唱えることです。Alright. In case we show up there. ケシャビさんいらっしゃいましたか？ We had some questions I thought I answered from Ganga. はい。で、先ほどのガンガさんの質問、私は答えたと思っていましたけれども、About book distribution. 本配りに関してです。Why, how I don't know. Everything is Krishna's mercy. で、質問されましたけど、どうやって、よくわかりません。すべては、クリシュナの慈悲によって配っていますから。So when I first joined, the devotees were always talking, Prabhupada wants us to distribute books, Prabhupada wants us to distribute books. で、私がとにかくこの運動に参加したとき、みんなが口々に言っていたのは、プラッパーダが私たちに本を配ってほしいと思ってらっしゃるということでした。At that time, devotees weren't distributing so many books. で、その頃、たくさんの本を献者が配っていました。Mostly magazines. そうか。ほとんどは本じゃなくて雑誌でした。But I was joined as a very small temple, and there's only 5 brahmacharis. でも私は小さなお寺のブラマチャーになりました。So one time I was alone there, and a guest came.
で、まずある時に私が一人でいた時にゲストがやってきました。And I didn't know anything, you know. 私はその時まだ何も知りませんでした。I barely started chanting, you know. So それで私は唱え始めました。I just said, well, we have these nice books, you know. So I just told this guest, well, yeah, we have some nice books, and I showed him, and he bought a lot of books. I'm sorry. ケシャベさん、なんて言ったか分からなかった、今。The guest, you know, I didn't know what to say. I didn't know anything. はい。And I still don't know anything. So I just said, we have these nice books, and I showed him. Thank you. He bought the books. This is our way of preaching the best. Thank you. Sorry. Yes. で、私はその頃まだ何もよくクリスチャンのことが分かってなかったので何も言えませんでした。で、けれども本がありました。で、それで、その本をいかがですかっていうふうに言いました。And then when the temple president, you know, I said, I told him and they were happy. Then I said, can I go out and try to sell these books? それで、本をその人が買っていった。そのことをテンプルプレゼントに言ったらすごく喜ばれた。で、それで私は、私も外に本を配りに行ってもいいですかっていうふうに聞きました。But he said, no, you're too young and, you know, that only one devotee can do that. He's more older. でも、テンプルプレゼントは私に言いました。いやいや、あなたもちょっとまだ若すぎると。で、一人しか配りに出ちゃいけないと。で、そこには私よりもっとその年長の、人がいました。But then later, you know, I was in another temple and one brahmachari took me out every night and I really loved it. それからまた私は今度別のお寺に行きました。で、そこでは一人のブラマチャーリーがいて、毎日私をその本配りに外に連れてってくれました。I had another service. I was supposed to sell incense. 私はまたお香を売るっていう、お香を売る、インセンスを売るっていう、そういう奉仕もありました。So a letter came from Srila Prabhupada. で、シュラプラッパーだからある一通の手紙が来ました。And that was when, you know, book distribution was getting started. So he said, these boys and girls who are distributing my books, they should get extra sleep and they should get very nice prasad. で、その頃はその本配りが始まったばかりの頃だったんですけど、その手紙にはこう書かれていました。この私の本を配っている青年僧侶たち、彼女たちには十分の休息を取らせて、そして美味しいプラザードもあげなきゃいけないと。So being very attached to sleeping and eating, I thought, oh, I'll do that. そこで食べることと寝ることにとっても執着していた私は、これは私がやりたいと思いました。So gradually I was, you know, trying to sell books everywhere. それからだんだんと私は本を配れるようになっていきました。Anyway, that's just, you know, I just thought Prabhupada likes it, no matter what. My mind is not fixed on any one thing when I get distracted, but after a while, I just fix it. You know, these people are suffering and the books will help them. 全部わかんなかった。The people are suffering for ignorance. And the books will help them, so we want to help them. We don't like to see everybody suffering. 人々はその無知にとても苦しんでいます。だからそういう人たちを助けてあげたいという気持ちから配ります。The mind will want to criticize what these stupid people, you know. 心はいつも人を非難したいと思っている。But we should be compassionate. We have to wake them up. でも私たちはみんなに自由深くなって、そうしてみんなの目を覚ましてあげなければなりません。And anybody who tries to distribute, everyone has their own way of doing it. Prabhupada said everyone has their own genius. And anyone who distributes books, because Krishna in the heart of you and the person you give the book to is so happy, you'll feel really happy. プラパーでおっしゃいました。その誰でも本を配るのに、その自分のやり方、本配りの仕方っていうのがある。なんだっけ。Because Krishna, he's in the heart of these people and he wants them to hear about him. So when a devotee approaches the people and tells them about Krishna, Krishna in their heart is very, very happy. で、
誰ものハートの中にクリシュナがいると。だからその本を配りたいと私たちが思えば、その相手の人のハートの中のクリシュナが助けてください。So you become very happy because he's in your heart also. で、それを配れることによって、配った私たちも幸せになる。So even if they don't take the book, Krishna is happy you tried. たとえ渡そうとした人が本を受け取ってくれなかったとしても、それでもクリシュナは喜んでくださいます。But we keep trying, and then more and more people. The world gets purified. で、私たちが一生懸命やり続ければ、もっともっと、浄化されます。We save the world. そして世界を救うことになります。They're all being victimized by, advertising McDonald's and Asahi and cigarettes and everything else except Krishna. 人々はみんなそのマクドナルドやタバコやお酒やそういったものの宣伝、そういったものの餌食になってしまっています。Thinking that, Starbucks will make them happy. で、スターバックスに行ったら幸せになれると、そんなふうにみんな思ってしまっています。So we have to help them. We have to pray, Krishna, Lord Nityananda, please help these people. And then something happens. ですから、シュチャイタイナ・ニチャーナンダに祈って、やらなければなりません。そうするときっと助けてくださいます。Especially this month because devotees all over the world are making a special effort. So the world atmosphere is very powerful now. 特に今月は特別です。世界中の献身者たちがそう祈っています。ですから特別の力があります。So if you can do it, try. If you can't, just pray that somebody will do it. ですからとにかくトライしてください。そして祈ってください。Or just give some, buy some books and Give some books. Buy some books and give them to people, friends, family. で、本を渡して、そして、その人たちと友達になろうとしてください。That's the motto, right? Live to give. That is the motto for the marathon. Live to give. Give some books to people. Think about helping people. それがマラソンの意義です。人々に本を配って、そして、人々を助けようとする。Okay, Keshavi, you want to put your parikama? すみません、お願いします。ちょっと今日の Let's go to Mayapur, Navadvip. さあ、それではナドゥイープ、マヤプールのナドゥイープでの旅をしましょう。ケシャビさんよろしくお願いします。Share the screen. Oh, you need the permission to share the screen. Okay, I'll make you the host. All right. Share the screen. Many. Yes. Sorry, I forgot how to do this. Just click on the picture. You got. You know where you left off? This. Last week we did Samudragat. Bhima is fighting with Samudrasena to see Krishna. Today we move to Vidyanagar. That's right. Okay, Mayapur Dham Ki Jai. Yeah.
Namaru Biptam Kijai. Krishna is everywhere. We don't have to be any particular place to be with Krishna. クリシュナはすべてのところにいます。だから私たちはクリシュナと一緒にいるためにある特定の場所にいなければならないというわけではありません。If you follow the instructions of Guru, you're always with the Guru. グルの指示に従っていればあなたはいつもグルと一緒にいられます。You think of Krishna, then Krishna is there. クリシュナのことを思っていればクリシュナはそこにいてくださいます。If we think of Mayapur, Vrindavan, then we're there. マヤプル、ブリンダーバのことを考えていればあなたはそこにいることができます。And purify our memory. Okay? So you've got a way to know how to open it now? Yes. ただその場所を覚えていれば浄化されます。Because all we see is a lot of small pictures. たくさんの絵が見えます。写真が見えます。You have to put slideshow. What? I see only 見てながら。You see so many pictures? I see, yeah, the whole, so many small pictures. Why? On your screen, there might be many things you have to click on the right one. I did. ちょっと待って。Hare Krishna. You have to find a Russian to teach you how to do these. My son is doing. Change now? Yeah, we got it. How come? Vijayanagara. Okay, so. Okay, this is a very beautiful place, you can see. Huh? Yeah, it's on the screen now. Vijayanagara. Okay. All right. I hope so. Okay, let's go. Vidya means knowledge, ビジャというのは知識という意味です。and Nagara means place and town. ながらというのは町とか村とかその場所という意味です。So this is when Lord Caitanya was studying when he was a little older. これがシュチェタニャマハプラブがちょっと大きくなったときに勉強していた場所です。This is the place where the school was. これは学校に行っていた場所です。And Lord Caitanya was the smartest student. ロチェタニャはもう一番賢い学生さんでした。But at that time he was sporting. He wasn't showing that he was God. その時は自分が神だということを見せてはいませんでした。スポーツをして遊んでいました。And he was arguing, and he would always defeat everybody. 他の人と口論して、いつも他の人を負かしていました。He would defeat them, and they couldn't defeat his argument. 他の人を負かして、そして他の人に自分が負かしたその口論を負かすようにとしました。Then just to show them, embarrassing, he would defeat his own arguments. でも他の人ができないんで、自分で自分の口論をまた負かして他の人を、恥ずかしめをさせるようにしていました。Okay, so you have the next picture. This is a tree, and Lord Caitanya stuck because the pencil was wood. It wasn't like modern pencils, and they would just scratch on these leaves. これは木なんですけれども、その時は今みたいに鉛筆みたいなそう木を使ってこう鉛筆みたいにして書くようにしてたんです。その鉛筆の木をここに地面に植えたんです。その木がこう育ってきたその木です。And he stuck his pencil in the ground, and this tree grew. その木で作ってある鉛筆を地面に植えると、その小さな鉛筆からこの大きな木が育ってきました。And they say that there's no other tree like it in the world. この木みたいな種類の木っていうのは他の世界中にどこにもないそうです。Nobody's been able to identify it.
誰 species. もその木が何の木なのかってわからないんです。 So this is some of the mystical activities of the Lord. これがシュチェタニャマパブのあるミスティカル神秘的な活動の一つです。 All right. So yeah, Gangadas is the teacher. ガンガダスっていうのはシュチェタニャマパブの先生です。 And that tree is 500 Gohaku Niju Nenka. この木は520年くらい経っています。 It's still a healthy, nice tree. え It's still a healthy. 今でもとても健康に育っているいい木です。 Okay. And there's Gauranga deities there. ここにはゴロニタイヨのディーティがいます。 And Radha Krishna. These are quite big. とても大きなディーティです。 That's ク it. リスナのディーティもいます。 Have a deep Bengali style carved from a neem tree. ニムの木から作られた木です。ベンガリではとてもNice 人 big 気が eye. あるんです。 Keshav, do you know the meaning of the way they're holding their hands? Normally, Gauranga, they have both hands up. The mudra, this one is I'm yours. The other one I'm not sure. Which one? One hand up? With two hands is I am yours. The Yeah. other one I'm not sure. It's like usually like Well- putting argument. This is the mudra is putting argument. Like sometimes Prabhupada has this mudra to defeat the opponent. I Done. think this is the meaning. Blessings. This, Because the finger is up, this is like argument mudra, which Chaitanya used to defeat. it's not like This is Nityananda. So fingers, not like this. I can't see what it is. 今手の意味を言ってるんですけども、両手を開いているのは私はあなたのものですっていう。 Anyway, they're Gauranga are not always just standing with their hands in the air. They're dancing and moving. 普通ゴーニタイは両手を上げて踊っているそういう姿をしています。 There are people. So, this temple looks like it's taken care of. ISKCON has donated money to all these temples that used to because they're very far away from them. このお寺はイスコンが寄付してちゃんといいお寺を建てているところです。とても離れたところにあります。 In the village. 村にあります。 Okay, next. Janu Dweep. ジャヌドゥビープ。 Okay, Janu Muni. Famous sage. 有名な聖者でジャヌムニという方がいらっしゃいます。 Very, very, very long ago. すっごく昔の話です。 He was living here. 彼はここに住んでいました。 And he was meditating. 彼は瞑想していました。 And of course, he's in the forest, far away from it. もちろん、他のところから離れた森の中です。 But when the Ganges River came down, でもその時、ガンジスが降りてきた時に、 that's a wonderful long story. But so とて this も one 長い、 he convinced her to come from the heavenly planet down to earth. とても長い話なんですけれども、バギラージが天国からガンジスに降りてきてくださるようにと確信させてくれました。ガンジスが天国から降りてくるようにとしてくれました。 So she starts up in the Himalaya there, and then he needed her to come all the way to Bengal, to the ocean. ガンジスはまずヒマラヤに降りてきて、でもそこから海まで連れて来なきゃいけなかったんです。そしてベンガルを通っていかなきゃいけなかったんです。 So he was driving his chariot and was cutting the path, and Ganges was following. でバギラータはそのガンジスが通っていけるように道を切り開いて、その道を通ってガンジスがバギラータに従って戦車で行っていたんですけど、戦車の後ろをガンジスが流れてきました。 And they went very close to this ashram. でこのアシュラムにとても近いところまで来ました。 And
the water knocked over some of his worshiping stuff. で水が彼のジャヌムニの崇拝する道具のいくつかをこう流してしまったんです。So he became angry で彼は怒りました。and he drank the whole Ganga. 水を全部飲んでしまいました。Now, don't ask me how he did that. どうやってやったのかは聞かないでください。Actually, there's another Agastya Muni, one of the original. もう一人、アガスタムニという方がいらっしゃいますが、その And 方も one time the demons, they came to earth and they were hiding. They were making 悪魔が地上に来て隠れていました。trouble all day. その悪魔が一日中トラブルをみんなにしていました。And then at night they were hiding under the water of the ocean. 夜になると海の中に隠れていました。And so they couldn't find him. 誰も見つけることができなかった。So the demigods, they didn't know what to do. デーバたちはどうしていいかわからなかった。So they asked Agastya Muni to help them. それでアガスタムニに助けてくださいとお願いしました。So by his mystic power, he made the ocean 彼の神秘的な力で海を and he drank the whole ocean. 海を小さくして、そしてその海全体を飲み干してしまいました。And then they could find the demons because there was no water to hide. そうすると水がなくなるんで悪魔を見つけることができました。Then after they killed the demons, then he let the water back. そのようにして悪魔を見つけて悪魔を殺した後、また水を戻しました。And that's how it became salty. そのようにして海の水は塩辛くなりました。So this Janu Muni did something like that. So the king, all of a sudden he didn't hear the river behind him and he panicked. そしてジャヌムニはこのような似たようなことをしました。それでバギラータは後ろにガンジスが従っていると思ってたのに突然もういなくなってしまったのを見ました。So he went back and he was begging the sage and have to let the Ganges flow. そして彼は戻っていってジャヌムニにあなたガンジスを飲み込んでしまったのでどうか出してくださいとお願いしました。So he finally agreed and it came out from his ear. とうとうジャヌムニはガンガを出すことに同意しました。そして、Janu means ear. そして水から水を全部出しました。で、ジャヌというのは耳という意味です。Ganges has the name Janavi. ガンジス川の別名はジャナビという名前があります。Daughter of the Janu. ジャヌの娘という意味です。So these are things that happen in, in previous ages. これは前の時代のことです。Nobody can do these kind of things now. 今の時代ではこんなことは誰もできないです。So it's the original tree there is right on the highway and it's become all built up. So the devotees bought this land, which is a very beautiful place, a big land with so many trees and lakes. This is where we camp. オリジナルの木はもうハイウェイとか作られてるんでなくなっちゃったんですけれども、ディボティはここの美しい場所を保存するためにこうきれいに保とうと努力しています。努めています。So the Ganges finally made it all the way to the Bay of Bengal and that liberated the souls of the ancestors of this king. でガンジスがベンガルを通って海まで行ってバギラテの先祖の人々をガンジス川の水で浄化して救いました。He did great tapasya and he was able to go to the heavenly planets and meet Mother Ganga, Ganges. 彼はものすごい苦行をして天国にいるガンジスに会うことが達成しました。And she said, I don't want to go to earth.
その時にガンジスは、私は地球なんかに行きたくないと言いました。He said, there are very sinful people there. とても罪深い人がいるから。And they'll take bath in me just to get rid of their sins, and I'll become contaminated. 罪深い人たちが私の川の水の中で沐浴して、その罪が私の方に来る。So I don't want to go. だから行きたくないと言いました。So the king told her, he was very intelligent. 王様はとても知性があったのでこう言いました。Bhagirati. バギラット。So part of the Ganges is also called the Bhagirati in the very beginning. その王様の名前はバギラット。そしてその名前を取って、ガンジスのもう一つの名前はバギラティという名前もあります。He said also very saintly people will come and they'll take bath and that will purify, you'll get purified by it. 大丈夫ですよ。聖なる人々もあなたの水の中で沐浴するから、あなたはその聖なる人たちが沐浴することによってまた浄化されるから大丈夫ですよと言いました。So then she agreed. それで彼女は同意しました。So, and we see that devotees go and they bathe in the Ganga and they have kirtan. だから私たちも見ることができます。献身者もガンジス川に行って沐浴したり、キルタンをしたりします。So they bring the holy name and the holy name purifies. そして聖なる皆を持ってくるので、聖なる皆がガンジスを浄化することができます。I saw that especially one year we went to one village and it's a little bit far from my. ちょっとマイクプールから離れた村に行ったことがあります。It's on the Ganges. ガンジスのほとり。And at that time, the Ganges was flowing quite strong. その時、ガンジスの流れはとても強かったんです。And along the side, there was a cliff going up a few その meters. 横に崖みたいなところがありました。So Jaipataka Maharaj, adventurous like he is, we were very young, and he said, we'll swim back to Mayapur. ジャパタカマハラジもいたんですけど、その時、みんな若かったんで、これからアドベンチャーみたいな感じで、これからマヤプルまで泳いで帰ろうと言いました。It was very easy because the current was strong, so we just get pushed along. 流れが強かったんで簡単だったんです。ただ流れにこう流されていけばよかったんで And す。there were quite a few devotees, and everybody started kirtan. 何人かいたんですけど、みんながキルタンを始めました。And the kirtan was echoing off these cliffs, and it was so beautiful. キルタンが崖に響いてすごく美しかった。So I was thinking, this is how the Ganges gets purified by devotees. 私はその時こう思っていました。このようにしてガンジスが浄化されることができるっていうふうに思っていました。Of course, Ganges is pure and she purifies everything, but ガン still, ジスはもちろんものすごく純粋な方で他の人々をみんな浄化することができます。それでも、so devotees don't go to get rid of their sinful reactions, and we don't chant. 献 We 身者 chant は to get love for Krishna. 献身者はガンジスに浄化されるために行くのではなくて、チャンティングを、ハレクリシナ・ムハンマド、チャンティングをして、そして私たちは神への愛を得るために行きます。これ Caitanya, も唱えて。 he was walking along, he saw some cowherd boys, and they were all singing in kirtan. 私たちが歩いていると、牛飼いの少年たちもいて、歩きながらチャンティング、ハレクリシナを唱えていました。And he asked them, where's the Ganges? ガンジスはどこですかって彼は聞きました。So they told him it was very near. He said, yeah, that's because even if you get the wind that blows across the Ganges, you can get Krishna prema. この近くですよって言いました。ガンジスから吹いてくる風に当たるだけでも浄化されます。That's what we want. So the Ganges can give because she's a pure devotee of Krishna. ガンジスはクリシュナの純粋な献身者です。だからその意味によって私たちも浄化される。それが私たちが望んでいることです。And Lord Caitanya in Mayapur is especially the best part of the Ganges. シュチェタニアマハンパプはマヤポルにいてそれが一番素晴らしい場所です。Because every day Lord Caitanya would take bath and play with his friends. なぜならば、シュチェタニアマハンパプは毎日ガンジスで友達と一緒に沐浴していました。And many other pastimes. 他にもたくさんのパスタリラが行われました。
So the Ganges there is especially purified. だからガンジスはそこにあります。そしてとても浄化されるところです。So Janavi Mata Ki Jai. ジャナビまた聞いちゃい。Okay, next up. We just spoke about this. This is the ashram. This is our ashram. これはジャヌムニのアシュラム、私たちのアシュラムがあるところです。See, it's very big. No buildings anywhere. とても大きなところで何もビルディングがないところです。Very comfortable place for the devotees to stay. とても心地よいところでディボティが滞在することができます。Gradually, ISKCON is trying to build up all these places and make nice temples. 徐々にイスコンがいろんなこういう場所を建てていくようにしています。Otherwise, people are forgetting about the holy そうで places. ないと人々はこういう場所を忘れてしまっています。Janu, okay. Oh, where is this from? That's the bridge last week you're talking about, that big bridge. We are just crossing the bridge and you can see the TOBP all the way the other side of Ganga. It's very far away, Yes. but that's the temple that Prabhupada is building, or Lord Nityananda, or whoever. これは橋なんですけど、先週がマハラジから言っていた橋、大きな橋があって、その橋を渡っていると、川の向こう側に、ずっと向こう側にあるんですけど、TOPP が見えます。それはシュチャタネニチャナンダが、なんていうの？プレディクション、予言したそのお寺があるところです。From all very, very far away, we can see this Mayapur temple in ISKCON. It makes everybody think about Lord Caitanya and think about the preaching all over the world. このようにしてすごく遠くからでもイスコンのお寺を見ることができます。そしてそのお寺を見ることによってシュチャタネマハパプニチャナンダのことを思い出す。そしてそれは素晴らしいプリーチングです。When we're right close to the TOBP, it doesn't look so beautiful because it's so big, we can't see it. 近くに行くとそんなに綺麗に見えないんですけど、それはものすごく大きいんで、あんまり綺麗に見えないんですこともあるんですけれども、But we get a little far away, then we can see it. So beautiful. ちょっと遠くまで行くとすっごく綺麗に見えます。So this Nityananda predicted that this big ニチャナンダの予言によると、大きなお寺が建てられるっていうんで、それでとても大きなお寺です。Buddha Mandir, very great temple. ブッダマンディアと言われます。それは素晴らしいお寺という意味です。Like we sing Adbhuta Singha about Lord Nityananda, Lord Nityananda, great line, very. アブッダシンガという歌を、ナシガリムの歌を歌うときに、その時にアブッダシンガというのがあります。それは、すごい、ものすごいライオンという意味です。Okay, anything else? Moda Drumadi. Moda Drumadi. Now what's there? Lord Caitanya divided this tree by embracing. The tree was dying. It's Mangachi. That's Mamgachi. Oh, that's a very special place. これはマンガチという場所でとても特別な場所です。This tree was dying and very small, and Lord Caitanya embraced it 500 years ago. And 500年 ever since. 500年前にこの木はもう死にそうだったんです。でも、シュチャタネマハパブが抱きしめると生き返ってきて、今でも生き生きと育っています。See the dead part. You can't see it in the picture very good. この写真の真ん中にも死にそうだった場所が、この中が開いてるんです。中が空っぽなんです。だから死にそうだったんだけど、こういう素晴らしい姿が見えます。And it's a place of many very special devotees in Lord Caitanya. この場所はシュチャタネマハパブのいろいろな素晴らしい献身者の場所です。First, it was a devotee named Thkura. サランガタクルという方。And he was just very renounced. 彼はとても放棄をしていた方です。Do you know which deities are what? I'm not sure which one is who. There's 3 sets of deities there anyway.
3体のディティがあります。Saranga Thkura and Murari Caitanya and Vasudev Dutt. サランガタークルとムラリチェッタニアとバースデバダッタの3人のディティが崇拝していたディティです。And this Gauranga is the ones that Srila Bhaktisiddhanta took with him when they did Parikrama. このゴーニタイはバクティスランダ・サラスバティタクルがパリキラムの時にお連れしたディティです。So there was a pujari there that started when he was 16 years old, and only a few years ago he left his body. ここにはプジャーリがいるんですけれども、そのプジャーリはとても幼い時、16歳ぐらいの幼い時からもうずっと崇拝していて、最近2、3年前に亡くなられた方なんですけれども。Every morning he went to bath in the Ganga and drank Ganga water only, and he never got. 毎日ガンジスに沐浴に行って、ガンジスのお水だけを飲んでいました。And whenever the devotees came, he would cook sweet rice for everybody. He was a very wonderful devotee. とても素晴らしいデボーティーで、研修者が行くといつも料理してくれて、スイートライスとかご馳走してくれました。素晴らしい研修者です。So anyway, Lord Caitanya told Saranga Thkura, you have to initiate a disciple. ローチェタニア・マハパブはこのサランガタークルにあなたは弟子を取らなきゃいけないと言いました。And he was very humble. He said, no, no, no. でもサランガタークルはとても謙虚な方で、いえいえいえと言いました。And Lord Caitanya kept telling him, no, you have to. でもシュチェタニア・マハパブは入門させろ、弟子を取れと言い続けました。So that he said, okay, tomorrow morning when I take baths in the Ganga, the first person I meet, I will initiate. じゃあそうしましょう。いいですよ。明日朝、最初に会った人に入門させることにしましょうと言いました。So there was a dead body floating down, which happens in the Ganga quite often, and it bumped into him. It was dark. よくガンジスに死体が流れてくることがあるんですけども、その時にサランガタクルがガンジスに沐浴に行くと、次の朝沐浴に行くと、死体が流れてきて、その死体が彼の体に触れました。And he shouted in the air, Chant Hare Krishna, initiation. そしてその死体に向かって、ちゃんとハレクシナ、ハレクシナを唱えなさいと叫びました。And there was a young boy who came to life. それは幼い少年だったんですけれども、その方が息を吹き返しました。He'd been bitten by a snake, and the young boys, they don't cremate, they just float them down the Ganga. They were hoping maybe some snake bite person would find him and cure. その子は蛇に噛まれて死んでしまったんですけれども、普通、蛇に噛まれて死んだ人は体を燃やさないでガンジスに流すんです。それはもしかしたら蛇のマントラをしていて、息を吹き返すことができる人に会うかもしれないという、そういう希望を持って川に流すんです。So he became very attached to Saranga Thkura. そしてサランガタクルによって息を吹き返した少年が、Then his parents heard that he was alive again, so they came to say, come home. その少年が息を吹き返したということを聞いて、この両親が、ああってこう喜んでやってきました。He said, you're not my parents anymore. You threw me in the river. そうすると少年は、あなたたちは私の両親ではもうありません。あなた方は私を川に捨てたじゃないですかと言いました。So he was fearless. Sometimes he would play with snakes. He would stay underwater for a few days sometimes. 彼は恐れを知らない人です。虎と遊んだり、川の中に2、3日、中に潜っていたりとかしていました。He would go and slap a tiger and then ride the tiger and scare everybody. タイガーを殴ったり、タイガーを平手打ちをかわしたり、タイガーって虎に平手を打ちしたりとか、虎に乗り回したりとして、そして他の人を恐れさせていたとか、そういうことをしていました。それは入門の力です。真剣に受け止めてください。私たちはクリシュナ意識なしでは死体のようでした。The body is dead, but we want the soul to come to life and use the body for Krishna.
肉体はそこにあるんですけれども、私たちは魂が肉体をクリシュナ意識で使うようにしたいです。Okay, do we have any more? Or how much time do we have? You want to continue next week? It's already time. Yeah, it's time to stop. As far as Dave God's house, there's only a few bricks left. He was another very special devotee. ちょっと離れたところにバスデバダッタの家があります。He told Lord Caitanya, I want to take the sinful reactions of everybody in the universe so they can all be liberated and I will suffer. バスデバダッタはシュチェタニマパパにこう言いました。私は宇宙にいる人たちのすべての人々を解放させたい。だから彼らの罪を私にかぶせてください。And Lord Caitanya, he liked that very much. シュチェタニマパパはそのことをとても好きでした。That is the mood of a devotee. He doesn't care for his own liberation. He wants everyone else to get there. これが献身者のムードです。自分のことは構わないで他の人たちに解放されてほしい、救われてほしいと思う。But Lord Caitanya told him, you don't have to suffer. Just by that desire, everyone will be liberated. シュチェタニマパパは言いました。あなたは苦しむことはない。あなたがそう思うことだけで他の人はみんな救われているから。So he was very, very liberal. He would give charity all the time and always helping everybody. とても気前のいい人で、いつも他の人たちを助けていた、チャリティーを寄付したりとか。Great devotee, very special. とても特別な素晴らしいデボティです。Said he's an incarnation of Prahlad Maharaj. 彼はパララード・マハラージの化身です。Okay, so time by our schedule. Just finishing up on Ganga's question. For me, the only thing that really keeps me going for book distribution and anything else is reading Prabhupada's books. で、もう時間なので終わりますけれども、ガンガの質問をもうすぐ締めくくりをするんですけれども、本配りを私が続けられるのは、プラブパラの本を読み続けるそのことによってです。Read the book, then 本を you 読んで。think about it, and you'll love it because you'll feel, you know how much wonderful it is and how much it affects you, so that how much it will help other people. 読むことによって、なんて素晴らしいんだろう、なんて苦しみは素晴らしいんだろう、他の人を助けてあげたいというふうに思うようになります。And distribute prasad. そして Eating プラサダ prasad も is 配る。 very good and purifying, but distributing is much better. 自分が食べることはもちろんいいけれども、それを配ることはもっと素晴らしい。All right? Distribute the holy name. Don't just chant for yourself at home. And realize that everybody's looking for Krishna. 聖なるミイラをみんなに配ってください。もちろん自分で唱えることもいいけれど、自分だけにとどまらないでみんなに配ってください。You have the vaccine that will protect people from Maya. ワクチンがあるんですけど、それは他の人をHare Krishna, Hare Krishna. 助けることができます。ハレークシナ。 Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare, Gauranga. All right? Asama Subheta Nikinchin Chanikore. Asama Subheta Nikinchin Chanikore. Hare Krishna. Hare Krishna. Gauranga. Shin-chan. Who is Shin-chan? Nice picture. Shin-chan, the artist. Okay. Nice to see all of you. 皆さんに会えて嬉しかったです。Yeah, Satsuki. Why, I, the new one I haven't seen before. Shigeru is always there. 話が言ってるのはしんちゃんって誰ですか？でも可愛い絵がありますね。で、わあいさん。で、徳田さんはいつもいらっしゃってくださいます。Read the books. Chant the holy name. Very simple. 本を読んで聖なる皆を唱えるとても簡単なことです。But the only thing that really works in this age is the chanting of the holy name. この時代に効果があるのは聖なる皆を唱えること。
Okay. Gauranga, Hare いいです Krishna, か Hare ゴーランガハレクリシナランガ。Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram.